Tras la llegada al Perú del primer lote de 43 vagones y 11 locomotoras donadas por la empresa norteamericana Caltrain para el tren Lima-Chosica, se reportó el primer incidente de este proyecto. Durante el traslado de una locomotora y 5 coches, uno de estos últimos se descarriló a la altura del Parque de la Muralla, en el centro histórico de Lima. El suceso ocurrió a las 2:50 de la tarde del lunes 14 de julio y a esa misma hora ocurría precisamente la presentación oficial del proyecto.